Sslam ɛlikum, mselxir fell-awen. Akken kan iɛedda yennayer, aql-aɣ di ccetwa, yebda usemmiḍ, yebda ugeffur, yebda ula d adfel. Deg usemmiḍ-agi, aṭas n yemdanen ur sɛan ara ttawil. Llan wid ur mazal ur sɛin ara ttawil useḥmu. Kul yiwen d acu i s-yekksen, ɛla kulli ḥal. Bɣiɣ ad d-sekneɣ yiwen ttawil isehlen. Kul yiwen izmer ad t-id-yexdem, wa ad yesɛu lḥamu, ad yesseḥmu. Surtout am igerdan yeqqaren, akini matalan mi yettɣimi ar ṭṭabla, i wakken ad iɣer, ineqq-it usemmiḍ, iḍarren-is ttismiḍen, ma iruḥ ad yeṭṭes, acḥal d yiwen akini yettgama-yi-d yas yiḍes, iḍarren-iw ttismiḍen. Ihi, ass-agi ad d-xedmeɣ ttawil-agi isehlen, kul yiwen yezmer ad t-id-yexdem deg uxxam. D acu-t ttawil-agi? D aman, ad tesseḥmuḍ aman i tkasrunt, wa tesɛuḍ taqerɛet, tiqerɛatin-agi akk i nessexdam akkagi. Mi ḥman waman, ad ten-terreḍ ar daxel tqerɛet. Mačči alamma rɣan, xas akken qqaren kan muẓɣlen, tièdes. Hata. Ad teččareḍ taqerɛet. Ad s-nernu, ad tt-neččar alamma akkagi. Ad s-nerr leɣḍa. Aman yeḥman daxel tqerɛet. Ad teṭṭfeḍ deg ifassen-ik, ad teḥmuḍ. Yiwen izmer ad tt-yawi ar iceṭṭiḍen. Igerdan yeqqaren, ma yeqqar ad iqqim deg ukersi ar ṭṭabla, ad tt-isers seddaw iḍarren-is diɣen ad iɣer, ur yettḥussu ara ncallah i usemmiḍ. Wagi d ttawil isehlen. Taqerɛet, ama d taqerɛet akka n litrat talemmast, ama d tin n 2 litrat, neɣ maḍi d tamecṭuḥt kan akkagi. D taqerɛet tamecṭuḥt diɣen ad texdem ccɣel-is. Lḥaṣun ad tt-naččar. D ttawil isehlen, kul yiwen yezmer ad t-ixdem. Ncallah, imdanen ad sɛeddin ccetwa akken yelha. S lfayda-agi, ad ken-neǧǧ di lehna, ar timlilit nniḍen, ncallah.